yna sesiwn drwy gyfrwng y Saesneg yn dilyn am 12 o'r gloch, felly does na ddim cyfieithu ar y pryd, ond fel dwi'n dweud, mae yna sesiwn Saesneg i ddilyn am hanner dydd. This session is the Welsh language session with the English language session to follow at 12 o'clock. So there are no translation facilities, but you're welcome to come back at 12 o'clock if you wish. Felly, Rhodri Roberts ydw i, bore da iawn i chi gyd. A fi sy'n mynd o'n llwywio rwywaint ar y sesiwn yma bore yma. Felly, yn gyntaf oll, diolch i chi am ymuno i seminar sydd yn fod yn edrych ar benderfyniad diweddar Tribiwnlys y Gymraeg mewn apel oedd yn ymwneud â chydymffurfio ar safonau llunio polisi ac yn fwy penodol y safonau oedd yn ymwneud â Dogfennau Ymgynghori. Cyn symud ymlaen at yn siaradwyr ni bore yma, mae yna ambell beth gweinyddol i'w nodi. Mi ydyn ni yn mynd i recordio y sesiwn a cyhoeddi yr seminar a recordiad ar yn gwefan ni maes o law, wedi ni gael rhywfaint o gyfle i olygu ac i steitlo ag ati. Felly, os nad ydych chi'n dymuno'n ddangos ar y recordiad, ga i awgrymu bod chi'n diffodd eich camerâu. Ga i hefyd ofyn i chi ddiffodd eich meicroffona tra bydd y cyflwyniadau yn cael ei roi, os gwelwch yn dda. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau yn codi o'r sesiwn bore yma, mae croeso i chi roed nhw yn yr chat. Yna mi fydd gynnon ni gyfle ar ddiwedd y seminar, mi ydyn ni wedi neilltu rhyw 10 munud i'n siaradwyr ni ymateb, fel dwi'n dweud, ar ddiwedd y sesiwn. Os na fydd amser yn caniatáu ni ymateb i bob un, yna fe wnawn ni bob ymdrech i ddod yn ôl atoch chi unai am sgwrs neu i ymateb yn ysgrifenedig ar ddiwedd y sesiwn ar ôl y seminar. Felly, wnawn ni droi felly at yn siaradwr cyntaf at y Comisiynydd y Gymraeg, Efa Gruffydd-Jones. Diolch, Efa. Diolch yn fawr iawn i ti, Rhodri. Falch iawn fod cymaint ohonoch chi wedi ymuno â ni'r bore yma. A ffocws y sesiwn yw penderfyniad diweddar Tribiwnlys y Gymraeg, ble cadarnhawyd dyfarniad nes i mewn ymchwiliad oedd yn edrych ar yr ystyriaeth roddwyd i'r Gymraeg mewn dogfen ymgynghori. Nawr pam i ni'n cynnal y sesiwn yma heddi? Ni wir eisiau cynorthwyo chi gyflawni y gofynion sydd arnoch chi o ran safonau'r Gymraeg. Ac mae'r digwyddiad yma'n rhan o'r gwaith yna i wneud hi'n fwy eglur sut allwch chi sicrhau eich bod chi'n cydymffurfio. Bydd Daniel, Emyr a Gwion yn egluro mwy am fanylion yr achos a'r penderfyniad, ond o'n i wir eisiau tynnu'ch sylw chi at arwyddocâd a phwysigrwydd y penderfyniad yma, gan i fod yn gosod cynsail pwysig, sy'n golygu bydd angen i nifer fawr iawn, os nad pob un o sefydliadau cyhoeddus Cymru, edrych eto ar y ffordd y maen nhw'n ystyried y Gymraeg wrth ymgynghori a gwneud penderfyniadau. I ni wrth gwrs yn deall nid yw'r safonau llunio polisi wastad yn hawdd i'w dehongli, ac felly ni mawr obeithio bydd y sesiwn yma yn gymorth i chi ddeall y gofynion yn well, ac y bydd hynny yn ei dro yn eich annog chi ystyried eich trefniadau eich hunan wrth i chi baratoi dogfennau ymgynghori ac ystyried effaith eich cynigion ar y Gymraeg, ac ystyried a os angen i chi gymryd camau ychwanegol neu addasu eich gweithdrefnau er mwyn sicrhau llwyddiant. I ni yn derbyn nifer o gwynion ac ymoliadau yn ddogfennau ymgynghori a phenderfyniadau sefydliadau, a nid hwn yw'r unig un, fel i chi'n gwybod falle, sy'n ymwneud ag asesu effaith ar y Gymraeg i gyrraedd y Tribiwnlys. Mae'r sesiwn heddiw'n bwysig iawn, galw'n llawer gwell i ni gyd eich bod chi'n cyflawni'r hyn sydd ei angen cyn i fi orfod derbyn cwyn a gorfod dilyn y broses ymchwilio. Mae nod fy ngwaith i fel Comisiynydd yn glir iawn, hybu a hyrwyddo'r Gymraeg a chynyddu'r cyfleoedd i bobl ddefnyddio'r Gymraeg, ac mwyn gwneud hynny, mae angen ystyried yr effaith hyfyddol yn llawn ar gymunedau pan yn datblygu a gweithredu cynlluniau.
Daeth e'n glir wrth ni gynnal yr ymchwiliad yma bod angen i sefydliadau wneud mwy er mwyn cydymffurfio'r safonau wrth ymgynghori ar eu cynigion polisi, ac mae'r Tribiwnlys wir wedi cadarnhau bod e ddim bellach yn dderbyniol i roi ystyriaeth arwynebol neu gyflawni ymarferiad tic-bocs wrth ymgynghori gyda'r cyhoedd. Mae'r cyfrifoldeb am y Gymraeg a'i les a'i ffyniant i'r dyfodol dwi'n teimlo yn perthyn i ni gyd, felly dwi wir yn edrych ymlaen at y sesiwn heddi ac at gydweithio gyda chi i'r dyfodol. Diolch yn fawr i chi a gobeithio cewch chi fydd o'r sesiwn. Diolch yn fawr iawn, Efa. Nawn ni symud ymlaen felly at ein siaradwr cyntaf ni, sef Daniel Ellis-Taylor. Mae Daniel yn gyfreithiwr efo cwmni Blake Morgan, y cwmni fuodd yn cynorthwyo ni ac yn cynrychiol i'r comisiynydd yn ystod yr achos. Ac mae Daniel yn mynd i edrych ar yr achos dan sylw a'r penderfyniad ei hun. Felly, diolch yn fawr, Daniel. Diolch Rodri, a bore da bawb. Hefyd diolch o galon am gael y cyfle i siarad yn y digwyddiad hwn heddiw. Fel sy'n cael ei ddeud yn barod, o'n i ddigon ffodus i fod yn rhan o dîm cyfreithiol Comisiynydd y Gymraeg yn yr achos hwn, sydd wedi, fel mae Efa eisoes wedi ei nodi, creu cynsel bwysig i achosion o'r un fath yn y dyfodol. Dwi'n lwyr ymwybodol taw amser byr sydd ganddo ni bore yma, felly na ddim wastio dim mwy amser ag bwrw yn sydd ymlaen i drafod yr achos dan sylw. I gychwyn, dwi am edrych ar gefndir yr achos yma ar hyn a ddilynodd at benderfyniad y Tribiwnlys, ac fe wna i yna basiar awenau i Emyr a Gwion i edrych yn fanylach ar natur y safonau dan sylw a goblygiadau y penderfyniad hwn ar faterion ymgynghorol tebyg yn y dyfodol. Felly mae'r achos ei hun, sef achos yn Tribiwnlys y Gymraeg, achos Cyngor Castell Nedd Port Talbot yn erbyn Comisiynydd y Gymraeg, yn ymwneud â'r cyngor yn cyhoeddi dogfen ymgynghori ar ei gynnig i agor ysgol gynradd cyfrwng Saesneg newydd yn Mhontardawe i gymryd lle tair ysgol gynradd Saesneg arall. Yn dilyn cyhoeddi y ddogfen ymgynghori, fe dderbyniodd y Comisiynydd gwyn gan berson oedd o'r farn nad oedd y cyngor wedi rhoi ystyriaeth briodol i'r Gymraeg yn ystod y broses ymgynghori. Mae'r cyngor ei hun yn gweithredu safonau'r Gymraeg sy'n ei gwneud yn ofynnol iddyn nhw wrth gyhoeddi dogfen ymgynghori, ystyried a cheisio barn ynghylch effeithiau y cynigion a'r cyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg ac arbeidio a thrin y Gymraeg yn llai ffafriol na'r Saesneg. Y safonau perthnasol yna ydy safonau 91 i 93, ac yn y sleidiau sydd yn dilyn, dwi wedi darparu geiriad y safonau hynny, fel bach chi'n gwybod ac yn gallu gweld beth maen nhw'n ddeud. Felly mae safon 91 yn ymwneud â'r angen i'r ddogfen ymgynghori nodi, amlinellu ac ystyried effeithiau posib y cynnig dan sylw ar y Gymraeg. Mae safon 92 yn ymwneud â'r angen i ystyried yr opsiynau sydd ar gael a fyddai'n galluogi y cyngor i wneud y penderfyniad polisi mewn ffordd a fyddai'n cael effeithiau mwy cadarnhaol. Ac yna mae safon 93, reit debyg i 92, ond yn edrych ar effeithiau llai andwyol ar y Gymraeg heb driniaeth llai ffafriol na'r Saesneg. Felly, ar ôl cynnal ymchwiliad, canfyddiad y Comisiynydd oedd bod y cyngor wedi methu a chydymffurfio ar safonau hynny, dwi newydd edrych arnynt, ar sail bod yr ystyriaeth a roddwyd i'r Gymraeg yn y ddogfen ymgynghori yn annigonol. Oherwydd hynny, gosodwyd camau gorfodi arnyn nhw i adolygu a diwygio eu canllawiau mewnol a darparu hyfforddiant i'w staff yn ogystal â'i gwneud hi'n ofynnol iddyn nhw'r cyhoeddusrwydd i'r methiant drwy gyhoeddi adroddiad ar ymchwiliad ar y gwefan. Yn dilyn dyfarniad y Comisiynydd, fe apeliodd y cyngor at Tribiwnlys y Gymraeg ar sail
nad oedd methiant wedi bod i gydymffurfio ar safonau perthnasol. Yna, yn dilyn grandawiad, fe gadarnhaodd Tribiwnlys y Gymraeg benderfyniad a rhanfyfyniadau y Comisiynydd. Ac wrth reswm, mae penderfyniad y Tribiwnlys ei hun yn un eitha manwl, felly does dim amser ymdrwyddo fo yn ei chyfanrwydd bore yma. Ond mae penderfyniad wedi chyhoeddi ar y wefan y Tribiwnlys os dymunwch darllen ni yn ei chyfanrwydd. Ond yn y sleid nesaf, dwi wedi pigo ambell i beth o'r dyfarniad dwi'n credu sy'n bwysig i ganolbwyntio arnyn nhw'n fras y bore yma. Be ddigwyddodd, fe roddodd y Tribiwnlys sel i fendith mewn ffordd yn yr achos hwn ar safiad y Comisiynydd bod angen ystyriaeth gydwybodol pam yn ymgynghori ar benderfyniad polisi megis yn yr achos yma at drefnu ysgolion cynradd. Fe wnaeth y Tribiwnlys gadarnhau bod na ddyletswydd penodol wrth ymgynghori, sef nid yn unig i geisio barn bobl ar yr effeithiau posib, ond hefyd i ystyried yr effeithiau hynny. Ac o ran yr ystyriaeth benodol honno, mae hynny'n cynnwys ymdriniaeth o'r effeithiau posib ar y Gymraeg oddi mewn i ddogfennau ymgynghori. Ac o ran hyd a lled yr ymdriniaeth honno, mae'r Tribiwnlys wedi cadarnhau y dylid fod yna ymdriniaeth gydwybodol. A mae yna bwyslais ar y gair yna, ymdriniaeth gydwybodol. Felly dim ymdriniaeth anffurfiol neu astudiaeth effaith fel y cyfryw ydy hynny, ond ymdriniaeth o'r effeithiau posib y dylid amlygu eu hunan mewn achosion fel hyn. So, yn dilyn y penderfyniad yma, bydd yn ymar ni, bydd yn rhaid i awdurdodau lleol edrych a canolbwyntio ar effeithiau uniongyrchol ar y iaith Gymraeg pam yn ymgynghori ar benderfyniad polisi. Yr enghraifft nath y Tribiwnlys nodi yn benodol yn yr achos yma nad oedd hi'n ddigonol ystyried effeithiau ar yr ysgolion yn unig, ond bod y rhaid edrych ar effeithiau ehangach megis effeithiau ar y gymuned lle mae'r ysgolion wedi gosod petai. Felly yn amlwg yn dilyn hyn, golygu bod y rhaid i awdurdodau lleol gynnwys digon o wybodaeth mewn dogfennau ymgynghori mwyn galluogi, os ymynwch, y gymuned ehangach wir ystyried yr effeithiau posib mwyn i galluogi hwy i ymateb i'r ymgynghoriad penderfyniad. Diolch. Diolch yn fawr, Daniel. Da ni troi nesaf at yr athro Emyr Lewis. Yn ogystal bod yn bennaeth ar Ysgol Gyfraith Mhrifysgol Aberystwyth, mae Emyr yn ymgynghorydd i gwmni Blake Morgan, ac mae wedi bod yn cynghori Comisiynydd yn yr achos yma, a nifer o achosion eraill hefyd dros y blynyddoedd. A mae Emyr yn mynd i edrych ar natur y safona ac ystyriaethau eraill o gwmpas yr achos a'r safona llunio polisi. Diolch, Emyr. Diolch yn fawr, Rodri. Ydych chi'n gallu gweld yr sgrin yn iawn? Wel, helo bawb. Dwi'n gobeithio byddwn ni'n gallu cymryd cam yn ôl am ychydig, jyst i edrych ar beth ydy'r cefndir i'r safonau penodol yma. Ac gweld sut maen nhw'n wahanol. A falle bod mae'r achos yma ddiweddara mewn cyfres o achosion o'r Comisiynydd wedi ymwneud â'n fwy. Mae dau bellach wedi cyrraedd y Tribiwnlys. Mae fel tasau yna ddifrwad yn digwydd yn ymwybyddiaeth o beth ydy natur a phwysigrwydd y safonau polisi. Ma'n cychwyn, dwi'n credu, ydy yn y cysyniad o ddyletswydd gwladwriaethau yn Ewrop ac gyda be fyswn ni'n dweud, ond gwn ni ganolbwyntio ar Ewrop i ddiogelu ieithoedd lleafrifol. Oherwydd, wrth gwrs, mae ieithoedd lleafrifol a rhanbarthol wedi bod mewn sefyllfa o cael eu hallgau yn aml o fi fewn i brif ffrwd llywodraethiant cymdeithas, dwi'n gwybod hynny'n iawn yng Nghymru. Ac mae hynny'n anghyfiawnder, ac mae angen
gwneud yn iawn am hynny, nid yn unig ar weinyddiaethoedd, wrth gwrs yn hanfodol I siaradwyr. A dyma ni gyfieithiad o eiriau, swyddogol o eiriau erthygl 7 Siarter Ieithoedd Rhanbarthol a Lleiafrifol Ewrop. A mae'n dweud bod hi'n ddyletswydd ar y cyfranogwyr, sef y gwahanol wladwriaethau yn Ewrop sydd wedi rhwymo i'r gyfraith ymwladol hon, I seilio I polisïau, I deddfwriaeth a'i hymarfer ar y nodau ar egwyddorion ganlyn. Noder y gair polisïau, bod nhw'n seilio I polisïau ar yr angen am weithredu penderfynol I hyrwyddo ieithoedd rhanbarthol neu leiafrifol mwyn ei diogelu, ac I hwyluso neu annog defnyddio ieithoedd rhanbarthol neu leiafrifol ar lafar ysgrifenedig mewn bywyd preifat a chyhoeddus. Felly mewn geiriau eraill, mae yna sail o fewn cyfraith ryngwladol i'r syniad yma I fod hi'n ddyletswydd ac yn gyfrifoldeb yn wir ar awdurdodau cyhoeddus I wneud beth y gallen nhw I hyrwyddo ac I ddiogelu ieithoedd lleiafrifol. O'r gorau. Ynghlwm wrth hynny, yn erthygl 7 Siarter Ieithoedd Rhanbarthol a Lleiafrifol Ewrop, mae is erthygl 2 sy'n sôn am sicrhau bod unrhyw wahaniaethu yn erbyn ieithoedd yma yn cael ei gwahardd, a mae hefyd yn gwneud yn eglur bod unrhyw weithredu cadarnhaol o blaid yr ieithoedd yma ddim i'w ystyried fel camwahaniaethu yn erbyn siaradwyr ieithoedd eraill. A wedyn, yn berthnasol I beth ni'n dweud heddiw, wrth benderfynu ar ei polisi, maen nhw ddyletswydd I bob pwrpas I ymgynghori I gymryd ystyriaeth o'r anghenion a dyheadau a fynegir gan y grwpiau sy'n defnyddio ieithoedd o'r fath. Ac wrth gwrs mae'r achos dan sylw yn ymwneud â'r broses o ymgynghori. Gorau. Cefndir mesur y Gymraeg 2011 I ddechrau te? Wel, yn y lle cyntaf, cyn y mesur yma, doedd dim statws swyddogol ffurfiol cyfreithiol gan y Gymraeg. A fe nath y mesur wrth gwrs ddatgan statws o'r fath yn y tro cyntaf. Mi oedd deddf yr iaith Gymraeg 1993 yn gam pwysig ymlaen. Mi oedd y deddf honno wedi sefydlu bwrdd yr iaith Gymraeg, oedd yn gyfrifol am hybu a hwyluso defnydd o'r Gymraeg. Ond mi oedd yna hefyd gyfundrefn reoleiddio, ond oedd hwnna yn rhwng wrth y cysyniad o ddarparu gwasanaethau yn Gymraeg, a fedrai derbyn llythyr Gymraeg neu fedrai ymwneud â'r awdurdod trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac mi oedd y cynlluniau iaith oedd yn gefn i'r gyfundrefn honno yn gweithio, ond mi oedden nhw'n gyfundrefn yn y pen draw oedd yn rhywfaint yn feddal. Ac os oedd pobl yn dewis I anwyd medden nhw, doedd dim llawer o dweud y gwir oedd yn gallu cael ei wneud. Felly fe wnaeth mesur y Gymraeg gael gwared o'r bwrdd a sefydlu swyddfa'r comisiynydd, ond mae'r mesur yn datgan statws swyddogol i'r Gymraeg. Mae hefyd yn sefydlu egwyddor bwysig na ddylu trin y Gymraeg yn llai ffafriol na'r Saesneg, cydraddoldeb y Gymraeg I bob pwrpas. Yn lle cyfundrefn feddal y cynlluniau iaith, fe gafwyd cyfundrefn fwy caled y safonau. A mae'n hanfodol deall bod y safonau yn mynd y tu hwnt i'r cysyniad o ddarparu gwasanaethau oedd yn asgwrn cefn y drefn cynlluniau iaith. Mae'r safonau yn ceisio sicrhau bod statws, lles a defnydd o'r Gymraeg yn rhan o wead bywyd cyhoeddus Cymru, drwy safon hybu a safonau gweithredu, a hefyd, fel gwelwn ni, safonau polisi, ond hefyd yn bwysicach na hynny, I bod nhw'n rhan, bod y pethau hyn yn rhan o gyfrifoldeb cyrff cyhoeddus yng Nghymru. Chi gymharu deddfwriaeth am yr amgylchedd. Mae'r amgylchedd yn rhan o gyfrifoldeb pob corff cyhoeddus. O ran egwyddor, mae'r safonau iaith yn gwneud rhywbeth tebyg o ran y drefn gyfreithiol, wrth gwrs, mewn wahaniaethau. Felly, y safonau llunio polisi hunain. Mae'r rhain yn deillio yn y lle cyntaf o adrannau 26 a 29 mesur y Gymraeg. Mae'r safonau wedyn yn oddi mewn I is-deddfwriaeth, rheoliadau, sy'n cael ei wneud gan weinidogion Cymru. A mae'r rhain yn blaenoriaethu defnyddio'r Gymraeg a statws y Gymraeg. Dyma adran 29.
a fe welwch chi bod rhain yn diffinio beth yw safonau llunio polisi, neu'r darn sydd wedi i'w choleuo'n felyn. Mae safon lluniau polisi yw safon sy'n ymwneud â phenderfyniad polisi ac y bwriedir iddo sicrhau un neu ragor o'r canlyniadau a ganlyn. Mae gennych chi wahanol rhai. Gadewch chi ni hoelio'n sylw ar y cyntaf i ddechrau. Y cyntaf o'r canlyniadau yw bod person sy'n gwneud y penderfyniad polisi yn ystyried pa effeithiau os o gwbl y byddai'r penderfyniad yn ei cael a'r gyfleoedd i bersonau eraill i ddefnyddio'r Gymraeg, hynny yw defnydd o'r Gymraeg, ac ar beidio â thrin y Gymraeg yn llai ffafriol na'r Saesneg, hynny yw statws. Felly mae'r syniad o ddefnydd a statws. Nawr, nid yn gall cyrff gyhoeddus sydd yn rhoi wrth bolisi safonau polisi ddim gwadu eu cyfrifoldeb dros ddefnydd o'r Gymraeg a dros sicrhau statws cydradd i'r Gymraeg. Mae Dan eisoes wedi sôn dipyn am y safonau hunain wedi dangos nhw i chi. Dwi ddim yn mynd i fynd dros dyn nhw'n fanwl eto, ond dim ond i ddweud, wrth gwrs mae'r safonau, fel dwi'n dweud, yn deillio o is-ddeddfwriaeth. Mae enghraifft yw rheoliadau safonau Gymraeg Rhif 1 2015, a mae'n gosod safonau polisi ar Wedi Dogfen Cymru, Cynghorau Sir a Bwrdeistref Sirol ac Awdurdodau Parc Cenedlaethol. Maen nhw'n mynd y tu hwnt i ystyried, dewch chi ni feddwl am y Gymraeg am ychydig. Mae hefyd yn gosod rheolau ynglyn â'r broses o gasglu tystiolaeth ac asesu tystiolaeth. Ac mi fydd Gwion dwi'n siŵr yn sôn yn fwy am hyn. Ond mae hi yn werth sôn bod yna un achos arall wedi bod yn y Tribiwnlys yn ymwneud ag Cyngor Dinas y Sir Abertawe, lle fe bwysleisiodd y Tribiwnlys bod y syniad o benderfyniad polisi yn un eang iawn, a na allwch chi ddim cyfyngu hwn yn artiffisial drwy ddweud mai penderfyniad gweithredol yw hwn, nid un polisi. Os oes na benderfyniad naill ai neu sy'n mynd i effeithio rywsut neu gilydd ar ddefnydd neu statws y Gymraeg. Dyma nhw y safonau hunain, na i ddim gorffwys ar rhain, a'i jyst ymlaen fydden nhw yna, os ydych chi eisiau gweld nhw. Dwi'n mynd i grynhoi, oherwydd mae gen Gwion wersi ymarferol i'ch rhoi yn ytrach na cefndir fel hyn. Felly, be mae safonau llunio polisi yn ei wneud? Maen nhw'n mynd y tu hwnt i'r syniad o ddarparu gwasanaethau. Maen nhw'n deillio o weledigaeth ehangach fesul y Gymraeg, o sicrhau bod y Gymraeg yn rhan o weiad bywyd cyhoeddus Cymru, ac hefyd yn rhan o gyfrifoldeb cyrff cyhoeddus yn Cymru. Mae'n sicrhau bod y Gymraeg yn cael ei chynnwys fel pwnc prif ffrwd wrth i gyrff cyhoeddus benderfynu sut y bydden nhw'n gweithredu i swyddogaethau cyhoeddus. Maen nhw'n canolbwyntio ar ffyniant y Gymraeg, sef cyfleoedd i'w dysgu hi, ac ar statws gydradd yr iaith, a thrwy hynny wrth gwrs, statws gydradd siaradwyr yr iaith, gyda'r Saesneg. Ac yn y pen draw, mae hyn i gyd yn deillio o gyflawni dyletswyddau gwaelodol dan gyfraith ryngwladol, ac ar ben hynny arfer gorau gweinyddiaeth gyhoeddus. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Emyr. Mi ydyn ni troi nesaf felly at siaradwr ola ni heddiw, y bar gyfreithiwr Gwion Lewis. Wnaeth gynrychioli'r comisiynydd yn y gwrandawiad ei hun. Mae Gwion yn gwnsler y brenin yn siambra Landmark yn Llundain. A bore yma mae Gwion yn mynd i edrych ar oblygiadau'r penderfyniad i'r sefydliadau hynny sydd yn ddarostyngedig i'r safona. Felly, drosodd at y ti, Gwion. Diolch. Diolch o galon, Rodri, a mae'n hynod galonogol gweld cynifer ohonych chi y bore yma'n dangos diddordeb yn y penderfyniad yma. Dwi'n ddiolchgar iawn i chi am wneud yr ymdrech i fynychu'r sesiwn yma. Dwi am ganolbwyntio ar yr ochr mwy ymarferol os hoffwch chi, fel yma Emyr wedi sôn eisoes.
Does na'm dwywaith fod hwn yn benderfyniad hynod arwyddocaol. Yn y marn ni, hwn ydy penderfyniad mwyaf pellgyrhaeddol Tribiwnlys y Gymraeg hyd yma, oherwydd I fod o'n gosod cynsail eithriadol o bwysig ar gyfer beth mae'r safonau ar y cyfan yn ei olygu wrth gyfeirio at y syniad yma o ystyried effeithiau ar y Gymraeg. Beth mae hynny yn ei olygu yn ymarferol? Beth mae hynny yn ei olygu I chi yn eich gwaith bob dydd wrth weithio ac ymddiddori yn y maes yma? A beth dwi'n obeithio ydy y byddwn ni'n gallu, ar ddiwedd y sesiwn, byddai'n gallu cynnig rhai syniadau a chynigion ymarferol I chi ynglŷn â sut I sicrhau fod y canllawiau mae'r Tribiwnlys wedi gosod yn y penderfyniad yn rhai y bydda'n hwnweddol rhwydd I chi I gydymffurfio â nhw. Yn y marn ni, mae yna 7 o oblygiadau pwysig sydd angen I ni fod yn ymwybodol ohonyn nhw yn sgil y penderfyniad yma. Mae'n benderfyniad, mae'n ddyfarniad o sylwedd a mae'n ddyfarniad eitha hir. Ond os ydy rhywun am geisio dod o hyd i'r hyn sydd wrth graidd yr achos, yn y marn ni mae yna 7 prif beth dwi'n credu sydd angen I tanlinellu. Y pwynt cyfreithiol pwysica 1 bawb yn y penderfyniad yma ydy fod angen gwneud ymdrech gydwybodol, conscientious effort yn y Saesneg, fod angen gwneud ymdrech gydwybodol I ystyried effeithiau penderfyniad polisi neu yn yr achos yma penderfyniad polisi ynghyd destun Dogfennau Ymgynghori, mae angen i'r ymdrech I fynd i'r afel ar effeithiau ar y Gymraeg fod yn un gydwybodol. Fydd hi ddim bellach yn ddigonol ar gyfer dibenion y safona a'r gyfraith yn ehangach I ymdrin ar Gymraeg fel un peth mewn rhestr hir o fathau gwahanol o effeithiau posibl sydd angen I ystyried a rhoi tic yn y bocs. Na, medda'r Tribiwnlys, dydy hynny ddim yn ddigonol. Mae angen mynd ymhellach na hynny a dangos i'r cyhoedd yn y lle cyntaf, i'r comisiynydd maes o law o bosib, ac yn y pen draw os oes angen i'r Tribiwnlys, mae angen dangos fod yna ymdrech gydwybodol wedi wneud I ystyried yr effeithiau posibl. A dwi'n gweld eisoes fod yna gwestiwn wedi cael ei ofyn ar y sgrin Teams ynghylch ydy'r egwyddor newydd yma, ydy hi'n mynd I fod yn berthnasol ddwedwn ni i'r safonau llunio polisi newydd yn safonau 88 I 90. A'r ateb yn glir iawn I hynny ydy. Ar gyfer pob un o'r safonau lle mae yna angen ystyried effeithiau ar y Gymraeg, o hyn ymlaen mi fydd angen i'r ymdrech I gydymffurfio ar safon dan sylw fod yn ymdrech gydwybodol. Felly beth mae hynny yn ei olygu? Pwy sy'n cael penderfynu beth sy'n ymdrech gydwybodol? Wel, mae'n hanfodol deall o hyn ymlaen nid mater i'r corff yn unig ydy penderfynu beth sydd angen I wneud I ystyried effeithiau posibl y penderfyniad polisi ar y Gymraeg. Mi fyddwch chi'n gyfarwydd, dwi'n siŵr, o'r gyfraith yn ehangach pan fyddwn ni'n gwneud penderfyniadau weithiau yn y maes cyfraith cyhoeddus. Mi fydd y llys weithiau'n dweud, wel, mae gan y corff cyhoeddus yr hawl I wneud penderfyniad mewn maes arbennig neu I gymryd rhyw safbwynt arbennig cyn belled a bod hwnnw'n safbwynt rhesymol a bod hynny o fewn disgresiwn rhesymol y corff cyhoeddus. A cyn belled ai fod o fewn y disgresiwn rhesymol yna fydd y llys ddim yn ymyrryd. Mae'n hanfodol bwysig deall nad dyna'r prawf ar gyfer y safonau iaith cyn belled a bod nhw'n gofyn rwan am ymdrech gydwybodol I ystyried yr effeithiau. Y comisiynydd yn y lle cyntaf, ac os oes angen y Tribiwnlys maes o law, sy'n cael penderfynu a ddi ymdrech gydwybodol. Felly, yn ôl yr hyn mae'r Tribiwnlys wedi ddweud, nid mater i'r comisiynydd fydd gofyn iddi hi hun, wel a wnaeth y cyngor
neu'r y corff dan sylw, a wnaethon nhw ymdrech resymol o fewn cyffiniau resymol i ddod i wneud ymdrech yn unol ar safonau. Na, penderfyniad y comisiynydd fydd hi yn y lle cyntaf i benderfynu a fi ymdrech gydwybodol. Ac os oes angen, fel dwi'n dweud, mynd i'r Tribiwnlys maes o law, mi fydd y Tribiwnlys hefyd yn dod i'w benderfyniad ei hun ynglyn â'r cwestiwn yma o ymdrech gydwybodol. A beth mae ymdrech gydwybodol yn ei olygu ydy rhywbeth yn sicr o sylwedd. Rwan, beth ydyn ni'n ei olygu wrth, a beth dwi'n ei olygu wrth ddeud rhywbeth o sylwedd pan dwi'n sôn am ymdrech gydwybodol? Mi fydd yr hyn sydd yn ofynnol ohonych chi yn ddibynnol ar y cyd-destun. Dyna'r ail brif beth ydyn ni'n ei gael o'r penderfyniad yma. Felly, dydy ddim yn bosib dweud, wel, mae'r hyn sydd ei angen mwyn dangos ymdrech gydwybodol, mi fydd o'r un peth ym mhob un achos lle mae'r safonau iaith yn berthnasol. Naci, nid dyna'r prawf medda'r Tribiwnlys oherwydd mae cyd-destun yn hynod bwysig. Mi fydd na rai achosion fydd yn gofyn mwy ohonych chi mwyn dangos ymdrech gydwybodol. Felly, enghraifft, ac mi oedd yr achos yma'n enghraifft dda iawn o hyn, os ydy'r penderfyniad polisi sydd yn cael ei drafod yn papur ymgynghori, yn un sydd yn ymwneud ag ardal o sensitifrwydd o safbwynt y Gymraeg, neu sy'n ardal arwyddocaol o ran y Gymraeg, yna mae'n sefyll i reswm y bydd yr ymdrech gydwybodol sydd ei hangen yn gofyn mwy ohonoch chi mwyn sicrhau fod yr ymdrech honno yn ddigonol. Os ydy'r penderfyniad polisi yn un sydd yn debygol o arwain at nifer o effeithiau posibl ar y Gymraeg, neu os ydy maint yr effeithiau posibl hynny yn mynd i fod yn sylweddol, yna'n amlwg, mi fydd angen mwy o ymdrech i sicrhau fod yr ymdrech yn un gydwybodol yn unol â'r safonau. Mae hynny wrth gwrs yn sefyll i reswm. A rwy'n hefyd weld os oes na bolisi neu ganllaw lleol, enghraifft yn y maes cynllunio neu yn y maes addysg, sydd yn gofyn am asesiad o effeithiau posibl ar y Gymraeg neu'n tanlinellu sensitifrwydd o safbwynt y Gymraeg, mae hwnnw eto yn enghraifft o rhywbeth all arwain at orfod gwneud ymdrech fwy sylweddol i sicrhau fod yr ymdrech ydych chi'n ei gwneud yn un gydwybodol. Ac felly, teg dweud, nac oes, does na ddim un ateb fydd yn ffitio pob achos. Ond mae hynny yn anochel, a mae'n rhywbeth mae'r gyfraith wrth gwrs yn ymwneud â fod drwy'r amser wrth i gyd-destun newid ac wrth i amgylchiadau achos newid. Ac mae tribiwnlysoedd a llysoedd wedi hen arfer ar syniad yma fod yr hyn yma prawf cyfreithiol yn i ofyn ohonych chi yn gallu ymrywio yn dibynnu ar yr amgylchiadau. Ond yn sicr, mi gewson ni enghraifft fod dwi'n deud yn yr achos yma, os oes na rhywbeth sydd yn ymwneud â'r achos dan sylw, sydd yn awgrymu rhyw sensitifrwydd arbennig o safbwynt y Gymraeg, yna mi fydd angen gwneud mwy mwyn sicrhau fod yr ymdrech yn un gydwybodol sydd yn debygol o fod yn dderbyniol i'r cyhoedd yn y lle cyntaf ac i'r comisiynydd maes o law. Y trydydd pwynt i'w gymryd o'r dyfarniad ydy'r pa mor bwysig ydy hi i ystyried y cymysgedd bosibl o effeithiau. Un o'r anawstera efo'r modd roedd y cyngor yn yr achos yma wedi mynd ati i ystyried yr effeithiau ar y Gymraeg, oedd i bod nhw yn syml iawn, wedi datgan, wel, da ni'n credu bydd na un effaith bositif o safbwynt y Gymraeg, a da ni ddim wir yn gweld unrhyw effaith andwyol o gwbl ar hyn o bryd, ond falle nawn ni ddod nôl at hyn maes o law. Todd na ddim ymdrech gydwybodol yn yr achos yma i wir ystyried y tri prif math o effaith, ac maen nhw'n effeithiau sydd yn gyfarwydd i ni o'r iaith sy'n cael ei defnyddio wrth gwrs yn y safonau hunain. Felly mae yna
dri math o effaith y bydd angen I ystyried fel arfer wrth ystyried effeithiau penderfyniad polisi ar y Gymraeg. Maen nhw'n effeithiau positif, weithiau maen nhw'n effeithiau andwyol, o dro I dro, mae'n bosib hefyd y bydd yna effeithiau niwtral ar y Gymraeg. Beth mae'r Tribiwnlys yn ei bwysleisio yn yr achos yma ydy y dylai fod yna ymdrech I geisio ystyried yr ystod eang yna o effeithiau posibl, ac nid I ganolbwyntio yn artiffisial ar un math o effaith yn unig, oherwydd reality bywyd a reality penderfyniadau polisi sy'n ymwneud â'r Gymraeg ydy fod y rhan fwyaf penderfyniadau polisi yn mynd I arwain at gymysgedd falle o effeithiau positif, andwyol a niwtral. Felly, os ydy corff os mae man cychwyn corff ydy dweud, wel, da ni'n credu fod popeth yn bositif, neu does na'm byd andwyol o gwbl. Mae hynny o reidrwydd yn mynd I godi cwestiynau, oherwydd mae'n anhebygol iawn y bydd hynny yn adlewyrchu reality y sefyllfa sydd o'n blaen ni. Felly, wrth fynd ati I geisio meddwl o ddifri ynglyn â beth ydy'r effeithiau positif, posibl, beth ydy'r effeithiau andwyol posibl, a o'r cychwyn cyntaf, ceisio dod o hyd i'r effeithiau hynny, a thynnu sylw at yr effeithiau hynny mewn modd tryloyw ac wrthrychol, yna mae'n fwy tebygol a bydd yr ymdrech yn y pen draw yn un gydwybodol. Un cwestiwn sydd yn codi'n aml yn y maes yma, mi fydd yna lawer o gyrff yn gofyn y cwestiwn yma I mi mewn sesiynau fel hyn ydy, wel, ydy hyn yn golygu felly bod yna rhyw restr hudolus yn rhywle o'r holl effeithiau posibl, ac felly mi fydd yna fethiant, mi fydd yna dor safon os nad ydy pob un effaith bosibl yn cael i'r rhestru. Wel, mae'r Tribiwnlys hefyd yn ymarferol, a dwi'n credu hefyd bod y Comisiynydd yn ymarferol ac yn pragmataidd, wrth dderbyn, wrth gwrs, tos na ddim rhyw restr gydd yn rhywle o'r holl effeithiau posibl, ac mae angen mwyn cydymffurfio ar safon, gwneud yn siŵr eich bod chi yn tynnu sylw at bob un, oherwydd wrth gwrs mae yna anochel, mae yna mater o farn yn aml iawn fydd ceisio dod o hyd i'r effeithiau posibl y dylid I hasesu. Ac felly nag oes, dydy'r prawf cyfreithiol ddim yn un mor afrealistig a dweud, wel, mae rhaid I chi sicrhau eich bod chi'n rhestru pob un effaith bosibl, ond beth mae'r safona yn I ofyn ohonych chi ydy bod yna ymdrech gydwybodol I geisio rhestru yr effeithiau posibl ac yn sicr yr effeithiau amlwg, fydde'n deillio neu'n debygol o deillio o benderfyniad polisi o'r fath. Ac felly mae'r pwyslais ar ddangos yn union fel soniodd Emyr, mae'r pwyslais ar fedru dangos tystiolaeth fod yna ymdrech gydwybodol wedi I gwneud. Ac mae hynny yn fwy pwysig na cheisio dangos fod yna lwyddiant wedi bod o safbwynt dod o hyd I bob un effaith bosibl. Mae yn fwy tebygol, fel dwi'n sôn, y bydd yna ymdrech gydwybodol yn cael I dangos os ydy'r ystod eang yna o effeithiau yn cael I ystyried mewn modd tryloyw. Y pedwerydd peth yw gymryd o'r achos, mi fydd gosodiadau ffeithiol cyffredinol ynglyn â'r iaith yn annigonol. Felly, un o'r dadleuon oedd gan y cyngor yn yr achos yma, dweud, wel, edrychwch, da ni wedi cydymffurfio ar safona, da ni wedi rhoi ystyriaeth ddigonol i'r Gymraeg, oherwydd da ni'n cyfeirio yn y ddogfen ymgynghori at yr hyn da ni wedi wneud o safbwynt ysgolion cyfrwng Cymraeg yr ardal. Be da ni wedi wneud yw ceisio hyrwyddo nhw ac I geisio buddsoddi ymhellach yn yr ysgolion hynny yn ddiweddar. Toedd yr dadleuon hynny ddim yn rhai oedd yn darbwyllo'r Comisiynydd fod na ymdrech ddigonol wedi gwneud, a doedden nhw'n sicr ddim yn darbwyllo'r Tribiwnlys ychwaith. Oherwydd beth sydd angen wrth gwrs ydy ystyried effeithiau posibl a penderfyniad polisi penodol arfaethedig ar y Gymraeg. Felly, mi fydd cyfeirio yn
mewn modd hynod gyffredinol at yr hyn y mae'r corff yn ei wneud yn ehangach mwyn ceisio hyrwyddo'r Gymraeg neu hwyluso'r defnydd o'r Gymraeg, ydy hynny ddim yn ddigonol ar gyfer y safonau llunio polisi, oherwydd beth mae'r safonau llunio polisi yn ei ofyn ohonoch chi, ydych bod chi'n ystyried yn gydwybodol effeithiau penodol, y polisi penodol sydd dan sylw. Felly, digon teg falle gyfeirio at rai pethau fel materion cefndirol, ond mi fydde hi'n gamgymeriad i feddwl bod cyfeirio at y materion cyffredinol hynny o safbwynt y Gymraeg yn mynd i fod yn ddigonol ar gyfer dibenion y safona. Y pumed gwers hyd y gwela i, mae'r achos yn ei ddysgu i ni, ydy nad ydy'r adroddiad ymgynghori yn mynd i ddod i'r adwy. A gadwch i mi fod yn glir yn yr hyn ydw i'n ei ddweud wrth wahaniaethu rhwng y ddogfen ymgynghori a'r adroddiad ymgynghori. Y ddogfen ymgynghori, wrth gwrs, fydd y ddogfen fydd y corff yn ei baratoi mwyn bod yn sail ar gyfer yr ymgynghoriad. Y ddogfen honno fydd yn cynnwys manylion ynghylch y penderfyniad polisi arfaethedig, fydd yn cynnwys yr asesiadau effaith perthnasol, gan gynnwys yr asesiadau effaith ar y Gymraeg. A'r ddogfen honno wedyn fydd yn cael ei chyhoeddi mwyn bod o fydd i bobl wrth ymateb i'r ymgynghoriad. Yr adroddiad ymgynghori, wrth gwrs, ydy'r adroddiad sy'n cael ei benderfynu, cael ei baratoi wedi diwedd y cyfnod ymgynghori, mwyn cywain gwybodaeth ynglyn â'r hyn dwedodd pobl yn ystod yr ymgynghoriad a cynnig ffordd ymlaen fel arfer ar gyfer y penderfyniad polisi yn sgil yr hyn sydd wedi cael ei ddweud yn ystod yr ymgynghoriad. Wel, un o ddadleuon y cyngor yn yr achos yma oedd dweud, wel, hyd yn oed os nad ydy'r ddogfen ymgynghori yn mynd i'r afel yn llwyr ar effeithiau perthnasol o safbwynt y Gymraeg, yna mi wnaed hynny yn yr adroddiad ymgynghori wedi'r cyfnod ymgynghori, felly mi ddylai rywun edrych ar hyn yn ei gyfanrwydd ac edrych yn rhesymol ac yn deg ar bopeth y mae'r cyngor wedi wneud yn ystod y broses o wneud penderfyniad gan gynnwys yr adroddiad ymgynghori mwyn penderfynu a fu cydymffurfiaeth efo safona ymgynghori 91 i 93. Ac unwaith eto na medde'r Tribiwnlys, dydy hynny ddim yn ddigonol. Mae'r safona perthnasol yn ymwneud â'r ddogfen ymgynghori ei hun, ac mae hynny wrth gwrs yn ddigon amlwg ar wyneb y safona ei hunain. Tydy'r safona ddim yn ymwneud â'r adroddiad ymgynghori wedi diwedd y cyfnod ymgynghori. Felly fedrwch chi ddim dibynnu ar ddadansoddiad pellach. Diolch ots pa mor soffistigedig ydy'r dadansoddiad pellach yn yr adroddiad ymgynghori wedi diwedd y cyfnod ymgynghori. Mae'r safona yn ymwneud â'r ddogfen ymgynghori ar gychwyn y broses ymgynghori. Ac yn yr ddogfen honno, mae'r rhaid sicrhau bod yr asesiad o effeithiau posibl o ran y Gymraeg wedi ei gwblhau. Pwynt rhif 6, ac mae hwn eto yn bwynt hynod bwysig i'w nodi. Fydd ei ddim yn bosib o hyn ymlaen esgusodi asesiad anigonol o'r effeithiau ar y Gymraeg yn y ddogfen ymgynghori, drwy ddweud, wel, dechrau'r daith ydy hyn, o reidrwydd, da ni'n gwybod beth yw'r effeithiau posibl ar y Gymraeg eto, oherwydd mi fydd hynny'n rhywbeth fydd yn dod i'r fei, yn rhywbeth y byddwn ni'n dysgu mwy amdanyn nhw yn ystod y cyfnod ymgynghori, felly allwch chi'n disgwyl gormod ohono ni'n y ddogfen ymgynghori, y tu hwnt i rai osodiadau sylfaenol. Mae angen i wir asesiad o'r effeithiau ar y Gymraeg, mae'n rhaid i hynny ddisgwyl tan ddiwedd y cyfnod ymgynghori ei hun. Wel, mae wastad wedi bod yn dipyn o benbleth i mi pam yn bod ni, neu pan bod rhai yn y gorffennol wedi ystyried bod hynny'n briodol o safbwynt y Gymraeg, oherwydd wrth gwrs da ni'n gwneud hynny mewn unrhyw faes polisi arall. Does na neb yn dweud enghraifft yn y broses gynllunio gwlad a thref o safbwynt effeithiau amgylcheddol. Wel, does ni'n angen i ni
wneud asesiad llawn o'r effeithiau amgylcheddol yn y cais cynllunio, mi rawn ni'r cais i mewn ac wedyn mi all pobl eraill ddweud wrthyn ni, mi all y cyhoedd ddweud wrthyn ni beth ydy'r asesiad, yr effeithiau amgylcheddol tebygol, a mi nawn ni hasesu nhw bryd hynny. Fysa hynny wrth gwrs yn hollol anerbyniol yn y cyd-destun amgylcheddol, ond yn anffodus mi oedd na ryw feddylfryd dwi'n credu mewn rhai carfanna wedi sefydlu ei hun rywsyd i bod hi'n bosibl gohirio y gwir asesiad o'r effaith penderfyniad polisi ar y Gymraeg, hyd nes diwedd y cyfnod ymgynghori, oherwydd bod angen ymgynghori mwyn dysgu beth ydy'r effeithiau posibl. Na, tydi ddim, medda'r Tribiwnlys, yn dderbyniol i drosglwyddo'r baich y gwaith caib ar haw i aelodau'r cyhoedd yn y modd yna. Tydi ddim yn mynd i fod yn bosibl o hyn ymlaen i ddweud, wel, gan fod y polisi mewn cyfnod ffurfiannol, dyna chi'r slogan gyfreithiol sy'n cael ei defnyddio weithiau, formative stage, gan fod y penderfyniad polisi mewn cyfnod ffurfiannol, does na'm disgwyl i ni asesu'r effeithiau perthnasol ar y Gymraeg. Na, medda'r Tribiwnlys, tydi hynny ddim yn dderbyniol. Ac wrth gwrs, mae hynny'n sefyll i reswm, oherwydd mae hi'n afresymegol pan mae rhywun yn meddwl am y peth. Mae'n afresymegol disgwyl tan ddiwedd y cyfnod ymgynghori cyn ceisio cydymffurfio a gofynion safona sydd yn ymwneud wrth gwrs ar ddogfen ymgynghori ar ddechrau'r cyfnod. Felly, yn syml iawn, petos o'n i'n crynhoi'r pwynt yma, mae'r Tribiwnlys wedi gwneud yn glir nad pan mae'r safona 91 a 93 yn cyfeirio at ddogfen ymgynghori, tydi'r ddogfen ymgynghori ddim yn cynnwys yr adroddiad ymgynghori ar ddiwedd y cyfnod yr ymgynghoriad. A'r seithfed wers, a'r wers ola y byswn ni yn tynnu sylw ati ar sail yn dilyn y penderfyniad, ydy mae'n hynod debygol rwan y bydd angen ailwampio canllawiau mewnol o safbwynt yr hyn sydd angen i'w wneud i asesu effeithiau posibl penderfyniad polisi ar y Gymraeg. Un o ddadleuon y cyngor yn yr achos yma o ddweud, wel, os edrychwch chi ar y canllawiau manwl, ni da ni wedi gwneud yr hyn oedd yn ofynnol ohona ni. Ond wedi gweld yr oll oedd y canllawiau mewnol yna yn ei gwneud yn y cyngor, a mae'n deg dweud, doedd na ddim byd yn anarferol iawn yn y canllawiau mewnol. Dwi wedi gweld canllawiau mewnol tebyg iawn mewn sefydliadau cyrff ledled Cymru sydd i fod yn blaen yn gwneud, dyn nhw'n gwneud llawer iawn mwy na dyfynnu'r safona neu crynhoi'r safona a dweud, wel, mae angen i ni gadw rhain mewn cof. Mae hynny'n anigonol, ac mi oedd yn anigonol yn yr achos yma i'r gradda mi ddwedodd y Tribiwnlys yn benodol fod angen i'r cyngor ailwampio y canllawiau mewnol ac ailystyried y canllawiau mewnol i fod yn fwy clir ynglyn â'r hyn sydd ei angen mwyn cydymffurfio ar safona. Ac felly, y peth lleia sydd angen i'w wneud bawb yng ngoleuni'r penderfyniad yma gan y Tribiwnlys, mae angen cryfhau unrhyw ganllawiau mewnol sydd gynnwch chi i gyfeirio at yr angen i'w wneud ymdrech gydwybodol i ystyried effeithiau posibl. Dyna chi'r pennawd, dyna chi'r prawf cyfreithiol sydd angen i bawb fod yn ymwybodol ohonyn nhw sydd yn ymwneud â dogfennau ymgynghori o'r math yma. A i fynd ymhellach, beth fydde dwi'n credu yn hynod fuddiol, fydde cynnwys rhai astudiaethau achos, case studies, mewn canllawiau mewnol, osid y medar rwy'n ddangos fod ymdrech gydwybodol wedi wneud. Felly ymdrech er enghraifft o'r maes addysg ar sail y penderfyniad yma, mi allech canllawiau mewnol chi ddweud, wel, os oes gynnon ni gynnig i adrefnu ysgolion, beth mae gwneud ymdrech gydwybodol i ystyried yr effeithiau ar y Gymraeg yn ei olygu. Ac mi allech chi wedyn roi enghreifftiau o'r rhai o'r effeithiau tebygol posibl y dylid i ystyried. Mi allid cynnig astudiaeth achos arall o'r maes cynllunio, fel dwi'n dweud, pan mae yna bolisia cynllunio'n cael ei paratoi. Felly dyna chi'r saith
brif wers ydw i wedi dysgu o'r penderfyniad. Petaswn ni'n yn gorffen yng nghyflwyniad felly drwy geisio cynnig 5 darn o gyngor ymarferol i chi ar sail y gwersi hynny, ynglyn â sut fedrwch chi fynd ati yn syth fel cyrff i geisio sicrhau eich bod chi yn cydymffurfio mewn modd cadarnhaol gyda'r safona yma. Yna, dyma chi'r 5 peth y byswn i'n ei gynnig i chi'r bore yma. Mae yna arfer wedi hen ennill i dir yng Nghymru yn anffodus yn y marn i, o drin yr effeithiau ar y Gymraeg fel un pennawd mewn asesiadau effaith integredig. A tydi hynny yn ddwy hun ddim o reidrwydd yn anerbyniol os ydy'r ymdriniaeth o'r Gymraeg o fewn yr asesiadau effaith integredig yna yn ddigon manwl ac yn cydymffurfio'r prawf yma ddangos ystyriaeth gydwybodol. Ond yn fy mhrofiad i, mae rhaid mi ddeud, natur asesiad effaith integredig, lle mae yna nifer o effeithiau gwahanol yn cael ei ystyried hefo'i gilydd mewn un ddogfen. Ac i siarad yn blaen, mae yna duedd dwi'n credu yn y ddogfen yna weithiau i weld yr effeithiau sydd o fewn y ddogfen yna, falle'n eilradd i rai o'r mathau eraill o effeithiau sy'n cael statws uwch, ddwedwn ni mewn asesiadau sy'n sefyll ar eu traed eu hunan, ddwedwn ni asesiadau amgylcheddol enghraifft. Welwch chi byth enghraifft asesiad amgylcheddol mewn asesiad effaith integredig oherwydd mae'r gyfraith yn ei gwneud ti'n ddigon clir i bod nhw'n effeithiau rhy bwysig i cael eu cynnwys mewn asesiad effaith integredig. Dwi'n credu bod yr amser wedi dod bellach yn sicr yn sgil penderfyniad y Tribiwnlys i dynnu yr ystyriaeth yma o'r effeithiau ar Gymraeg allan o'r asesiad effaith integredig a'i hystyried nhw mewn dogfen ar wahân a dogfen sydd yn sefyll ar ei phen ei hun. Mae'n llawer iawn mwy tebygol yn y marn i a bydd hi'n bosibl i chi ddangos eich bod chi wedi rhoi ystyriaeth gydwybodol i'r Gymraeg, eich bod chi wedi gwneud ymdrech gydwybodol i ystyried yr effeithiau ar y Gymraeg, os y byddwch chi'n mynd ati i wneud y gwaith cael barhaw mewn dogfen ar wahân o'r fath yn hytrach na'i gynnwys o fel un pennawd yn unig mewn asesiad effaith integredig. Yr ail ddarn o gyngor sydd gen i chi, ac mae hyn yn ynghlwm, deud y gwir, ar cyngor cyntaf. Mae angen i ni symud oddi wrth y syniad gor-syml yma o ofyn beth ydy'r effaith net os hoffwch chi ar y Gymraeg. Felly eto, mi fyswn i'n eich gwachodd chi i gymharu'r Gymraeg ar amgylchedd. Does na neb pan mae yna gais cynllunio yn cael ei wneud yn gofyn, wel beth ydy'r effaith net ar yr amgylchedd yn yr achos yma? Os na effaith net positif neu os na effaith net andwyol ar yr amgylchedd yn ei gyfanrwydd? Does na neb yn gofyn y cwestiwn hwnnw oherwydd mae'n gwestiwn gor-syml. Mi fydd na rai effeithiau positif, dwedwn ni ar ansawdd aur falle, o ganlyniad i benderfyniad yn y maes cynllunio. Mi fydd na rai effeithiau andwyol efallai, falle o safbwynt effeithiau sain ag ati. Does na neb yn ceisio pwyso a mesur effeithiau ar ansawdd aur yn erbyn effeithiau ar, ddwedwn ni, sain mewn ardal, neu sŵn mewn ardal. A wedyn penderfynu, wel, os da ni'n pwyso'r pethau yna yn erbyn ei gilydd, os na yn y pen draw effaith net positif neu andwyol ar yr amgylchedd. Na, da ni'n gwneud hynny oherwydd mae'r effeithiau yn rhy gymleth yn nhw hunain ac yn rhy wahanol o ran math i geisio dod i ryw fath o benderfyniad artiffisial gor-syml o'r math hwnnw. A dwi'n credu bod angen i ni yn sicr yn sgil penderfyniad y Tribiwnlys symud i ffwrdd oddi wrth y syniad yma o feddwl, wel, mae gan y penderfyniad polisi yr effaith net yma ar y Gymraeg maes o law, ac felly dyna'r pennawd sy'n rhaid i ni gymryd fynd â ni'n ymlaenau wrth ystyried y polisi dan sylw. Na, medda'r Tribiwnlys, beth sydd yn ei hanfod yn digwydd pan mae rhywun yn ystyried penderfyniad polisi ydy mi fydd yna gyfoeth o effeithiau posibl. Rhai positif, rhai andwyol, rhai niwtral.
A fydd ddim yn bosibl, yn sicr fydd ddim yn bosibl bob tro, i bwyso yr effeithiau yna yn erbyn i gilydd. Mater fydd i o dynnu sylw at yr effeithiau positif, effeithiau andwyol, ac wedyn sicrhau bod y cyfoeth yna ni gyfanrwydd o waith asesu yn cael ei ystyried yn y penderfyniad y polisi terfynol maes o law. Man cychwyn i chi, y trydydd darn cyngor, felly sut ydych chi'n mynd ati rwan i gychwyn ar y gwaith o geisio sicrhau eich bod chi'n gwneud yr hyn mae'r Tribiwnlys yn ei ofyn ohonoch chi. Swn i'n awgrymu eich bod chi yn darparu 2 golofn, darn o bapur neu mewn dogfen ar eich cyfrifiadur, effeithiau uniongyrchol mewn un golofn, effeithiau anuniongyrchol mewn colofn arall, oherwydd mae'r safonau'n glir bod angen ystyried y ddau beth. Ac yn y naill golofn, fel man cychwyn, a dwi'n pwysleisio fel man cychwyn, oherwydd mewn rhai achosion mi fydd yna lawer mwy o effeithiau na hyn, ond mwyn sicrhau eich bod chi'n y ffram yna feddwl, eich bod chi'n meddwl am y cyfoeth o effeithiau positif ac andwyol, ceisiwch restru o leia 2 effaith positif a 2 effaith andwyol a bydde'r penderfyniad polisi arfaethedig yn ei gael ar y Gymraeg. Mae hwnna'n fan cychwyn i chi wedyn i feddwl, wel, os yna fwy o rai positif na andwyol pan dwi'n meddwl am y mater yn ei gyfanrwydd, ydy'r effeithiau y positif yn fwy o ran maint, ydy'r effeithiau andwyol yn fwy o ran maint. Ceisiwch restru fel man cychwyn. Mae hynny'n sicrhau na fyddwch chi'n syrthio na fyddwch chi'n gwneud y camgymeriad yn gnath y cyngor yn yr achos yma, o ddweud, wel, da ni wedi dod o hyd i 1 effaith positif, da ni'n credu bod yna'n byd andwyol, felly da ni wedi gwneud digon. Ac yn ola bawb, perchnogwch yr asesiad effaith ar y Gymraeg. Petaswn ni'n crynhoi falle beth oedd wrth raidd, beth ath o'i le i'r cyngor yn yr achos yma. Doedd na ddim synwyr hyd y gwelwn ni fod y cyngor wedi cymryd perchnogaeth o'r asesiad effaith ar y Gymraeg o'r cychwyn cyntaf. Mi oedd na rhyw ymdeimlad, wel, rhywbeth i'r cychoedd i baratoi i ni ydy'r asesiad effaith, neu rhywbeth i'r cychoedd i wneud y gwaith caib ar haw, a mi nawn ni wedyn ystyried yr effeithiau ar ôl i'r cychoedd dweud wrthyn ni. Nac hi, nid yna yr hyn sydd yn ofynnol o dan y safonau medda'r Tribiwnlys, asesiad effaith y cyngor ydi o, neu'r corff ydi o, ac mae'n bwysig fod y corff yn perchnogi yr hyn sydd angen i'w wneud. Diolch o galon i chi, dwi'n gobeithio bod hynna wedi bod o fydd i chi wrth i ni bwyso a mesur pwysigrwydd y penderfyniad yma. Diolch yn fawr Gwion am dy cyflwyniad ac am y syniadau yr cyngor ymarferol a'r gwersi sydd i'w dysgu. Mae yna dipyn o gwestiynau wedi cael eu cyflwyno. Da ni wedi cyrraedd diwedd yr awr, ond mae yna rhywfaint o amser os ydych chi'n fodlon i ni mynd i'r afel yr rhai o'r cwestiynau. Dwi'n meddwl bod ni'n gallu mynd at bob un ohonyn nhw, ond nawn ni ddewis yr 2 o'r cwestiynau, 2 neu 3. Mae'n cydweithio i'r Llywela yn cadw llygad arnyn nhw. Llywela, wyt ti'n fodlon cyflwyno'r cwestiwn cyntaf? Ie, dwi'n meddwl na ambell un wedi cael ei ateb yn barod yn hyflwyniad Gwion y fan yna. Ond o bosib bod yna un sylw gan Steffan yn gofyn os oes y berig bod y sefydliad yn mynd i fod yn rhagnodol yn ei agwedd o beidio gofyn i drigolion am ei barn, achos mae'n debygol y bydd trigolion yn ychwanegu at yr ymdrech gydybodol. Dwi'n meddwl bod hynny mewn ymateb i'r sylw nad ydi aros i'r adroddiad ymgynghori yn ddigonol. Gwion, dwi'n gwybod os ti eisiau ymateb i'r sylw yna. Wel, yn sicr hapus iawn i ymwneud â hwnna. Beth sy'n bwysig i'w danlinellu wrth gwrs ydy bod y safonau yn ogystal â gofyn fod na ymdrech gydwybodol ar ran y cyngor neu'r corff i asesu'r effeithiau posibl ar y Cymraeg. Oes mae'n rhaid gwneud hynny, ond hefyd mae'n rhaid yn ôl y safonau geisio barn y cychoedd hefyd. Felly, mi ddylwn ni bwysleisio, does na ddim unrhyw beth ydw i wedi ddweud heddiw yn golygu na ddylech chi felly geisio barn y cychoedd ar yr effeithiau posibl yn ystod y cyfnod ymgynghori, oherwydd mae'r safonau yn dweud yn benodol fod angen gwneud hynny. Ond, a dyma'r ond pwysig, beth mae'r safonau'n ei wneud yn glir ydy, mwyn i'r cychoedd fedru cyfrannu at y drafodaeth,
mewn modd ystyrlon, mae'n rhaid sicrhau bod gennyn nhw ddigon o wybodaeth gan y corff yn y lle cyntaf yn y ddogfen ymgynghori mwyn i rhoi nhw mewn lle i fedru ymateb mewn modd deallus i'r hyn sydd yn cael ei gyflwyno iddyn nhw fel penderfyniad polisi arfaethedig. Felly mae'r ymdrech gydwybodol yma sydd yn angen i'r corff i'w wneud bawb, mae'n dal i sefyll ochr yn ochr a'r angen yma i geisio barn, ond yr hyn fydd yn wahanol rwan, neu ddyle fod yn wahanol rwan, ydy pan fydd y cyngor neu'r corff yn mynd ati i geisio barn yn y ddogfen ymgynghori, mae hynny mewn cyd-destun lle mae'r corff wedi gwneud y rhan fwyaf gwaith caebarhaw o geisio asesu'r effeithiau. Ac maen nhw'n wedyn yn gofyn i'r cyhoedd wneud sylwadau ar yr asesiad effaith hwnnw yn hytrach na gwneud y gwaith caebarhaw yn y lle cyntaf o ddod o hyd neu awgrymu beth fydde'r effeithiau. Felly gobeithio bod hynny'n gwneud hynny'n glir i chi. Diolch, Gwion. Un sydyn arall felly cyn i ni orffen. Mae'r Rhodri wedi gofyn a fydde'n dderbyniol mewn berthynas â cyrff y Deyrnas Unedig, a fydde'n dderbyniol gofyn y cwestiwn ar y cychwyn ydy'r penderfyniad polisi'n berthnasol i Gymru neu'r Gymraeg cyn mynd ati i lunio'r ddogfen ymgynghori. A mae'n defnyddio enghraifft am gau gwasanaeth yn yr Alban a'r bydda hynny'n anebygol o gael effaith ar y Gymraeg. Gwion, ti eisiau mateb i hynny? Yn sicr, wrth gwrs mae'r sefyllfa o safbwynt cyrff Prydeinig wrth gwrs yn fymryn y wahanol yn gyfreithiol i'r cyrff sydd yn ddarostyngiedig i'r safona. Mae yna rai cyrff wrth gwrs Prydeinig sydd yn parhau i fod yn ddarostyngiedig i'r hen gyfundrefn cynlluniau iaith. Ond petaswn i'n ateb y cwestiwn mewn modd cyffredinol yn y modd yma, hyd yn oed wrth gwrs pan nad ydy'r safona iaith mewn grym ar gyfer corff penodol, mae yna ddyletswydd cyffredinol ar bob corff cyhoeddus i asesu'r hyn sydd yn berthnasol i unrhyw benderfyniad, boed yn benderfyniad polisi neu'n math arall o benderfyniad. A maen nhw'n ei wneud. Just not even a good rhywun efo'i meic ymlaen, sori am hynny. Mae'n iawn, dyna ni, neud yn siŵr bod chi'n ynghlywed i. Felly mae angen i, hyd yn oed pan nad ydy'r safonau'r rhan o'r darlun, mae'n rhaid i sefydliadau ystyried effeithiau, ac yn sicr ystyried effeithiau amlwg penderfyniad. Ac os ydy hynny'n cynnwys effeithiau ar y Gymraeg, mae yna enghraifft nes i un achos y Ysgol Pentre Celyn enghraifft yn Sir Ddimbych, ond yna her gyfreithiol i'r penderfyniad i gau'r ysgol honno. Doedd yr safonau ddim mewn grym pam oedd y penderfyniad yna wedi wneud, ond mi ddwedodd y llys, wel mi oedd i mor amlwg i ystyried beth fatha effaith y penderfyniad yna ar y Gymraeg, yna mi ddyle hwnnw fod wedi cael ei wneud ac mi oedd hi'n anghyfreithiol peidio. Felly'n sicr hyd yn oed y tu allan i'r safonau, mae'n bosibl y bydd angen ystyried effaith penderfyniad ar y Gymraeg, a mae hynny'n cynnwys hefyd cyrff Prydeinig. Ond, i fynd yn ôl at y cwestiwn, wrth gwrs, os nad oes gan benderfyniad unrhyw berthnasedd posibl o safbwynt y Gymraeg, yna wrth gwrs mi fydd hi'n dderbyniol dweud o'r cychwyn cyntaf nad oes na unrhyw beth pellach i'w ystyried gan nad ydy'r penderfyniad polisi yn codi unrhyw gwestiynau o safbwynt y Gymraeg. Diolch. Dyna ni. Diolch yn fawr, Gwion, a dwi'n meddwl bod ni wedi cyrraedd diwedd yn amser. Mae yna gwestiynau wedi codi nad ydym ni wedi gallu dod atyn nhw, mi wnawn ni pob ymdrech i ddod yn ôl at eich rheini ar ôl y sesiwn. Dwi'n gobeithio bod y sesiwn yna wedi bod yn ddefnyddiol i chi, ac bydd rhai ohonoch chi o leia'n cael eich sbarduno i edrych eto ar rai o'ch gweithdrefnau a'ch trefniadau chi ar gyfer llunio ac ymgynghori ar benderfyniadau polisi. Fel o'n i'n egluro ar y cychwyn, mi fyddwn ni'n anfon dogfen gyngor atoch chi maes o law sydd yn crynhoi yr achos ar hyn ydych chi wedi ei glywed bore yma. Mi fyddwn ni hefyd yn rhannu dolenni
i recordiad o'r sesiwn yma ac at y cyflwyniadau at bob un ohonoch chi. Mae'n ambell un wedi gofyn cwestiwn a fydd y comisiynydd datblygu adnoddau pellach i gynorthwyo sefydliadau cydymffurfio, ac yn sicr mi fyddwn ni'n gwneud hynny dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf, ac yn cysylltu efo chi am yr rheini. Mae yna groeso hefyd i unrhyw un o'ch chi gysylltu efo ni yn swyddfa'r comisiynydd os ydych chi'n dymuno trafod unrhyw agwedd ar yr hyn ydych chi wedi glywed bore yma. Yn y man cyntaf drw'ch swyddogion cyswllt, ond o bosib bydd yna rhywun arall yn cysylltu efo chi hefyd i drafod mewn fwy o fanylder. Felly, cysylltwch efo ni ar bob cyfri os oes gennych chi unrhyw gwestiynau neu faterion i'w trafod. Cyn cloi felly, swn i jyst yn licio diolch fawr iawn i'n siaradwyr ni bore yma, i Daniel, i Emyr ac i Gwion am eich amser chi a'ch arweiniad chi. Diolch yn fawr iawn, ac hwyl fawr i bawb am y tro.